Kanta ka muna. Dali. You better watch out. You better not... hi muna. Hi. Hi, Santa Claus. Hi, Santa Claus. Ho, ho, ho. Sabi mo. Ho, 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 ho. Punta sa Christmas tree mo. Ho, ho, ho. Doon, oh. Nyari, ikaw si Santa Claus. Mabili ka ng regalo. Dali, doon ka, oh. May tagpo. Ay, anong hubarin eh. Anong pucha. Ho, ho, ho. Ay, tingin ka rito. Ay, nagalit na. Ho, ho, ho. Santa Claus, pengin regalo. Hi, Santa Claus, pengin regalo. Hihi. Papakit nga, Pogi. Mr. Pogi, Santa Claus. Dali, Mr. Pogi. Ah, lagot ka. Mano na. Halika na rito. Nice, no? Halika, halika. Kasi mo, ganun. May basura ba di? Wala, no? Basura? Wala. Meron, teka. Lance, dito Lance. Lance. Uy. Uy. Takbo ng takbo. Tingin ka rito. Lance, tingin ka dito. Ayun si Dada, may dalang basura. Yun ang regalo mo. Regalo mo, galing ano?